Үтүө хассатынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха телевидениетигэр хассыардааҥы саҥа күн биэрини көрөҕүт. Бу кэмтэн ыла биһиги бииргэ буолун диэн эһигини барытын бүгүн от ыйын хүрбэ алтыс күнэ бэнидиэнник саҥа үлэ нэдиэлэтэ хаҕаланна. Уһуктууҥ, сэргэхсийиҥ уонна биһигинниин бииргэ буолуҥ. Биһиги WhatsApp нүөмэрдээхпит 894 279 22 62 нүөмэргэ эһиги дьиттэргитин, эҕэрдэргитин, тэттик сонуннаргытын күүтэбин. Отор кэминэн биһиги манна тохтоон ааһыахпыт. Онтон хас биирдии күн бэйэтэ туох эрэ ураты суолталаах. Ол курдук бүгүн аан дойдуга убай, абаҕа, таай уонна эдьиий күнэ бэлиэтинэр. Онон бу чугас дьоммутун бүгүҥҥү үүммүт күнүнэн эҕэрдэлээн биэриэҕиҥ. Итиэннэ бүгүн аан дойдуга эсперанто күнэ, ол эбэтэр Европа тылларын Европа тылларыгар олоҕуран оҥоһуллубут аан дойду уопсай искусственнай тылын күнэ бүгүн бэлиэтинэр. Оттон дойдубутугар бүгүн парашютист күнэ. Бу күннэргэ биллэн турар ойуур баһаарыгар үгүс парашютист үлэлии хамныы сылдьар, онон бу дьоммутугар ситиһири баҕарыахайыҥ. Ити курдук оттон хас биирдии үүнэр күн бэйэтэ туох эрэ ураты суолталаах, бүгүҥҥү күн эһиэхэ барыгытыгар ситиһиини, үгүс үөрүүнү бэлэхтээтин, уһуктан сэргэхсийэн, үөрэ-көтө биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Уонуттан үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый ону билигин сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 18-19 градус сылаас, күнүһүн 26, 24, илин эҥэр 18, күнүс 23, 25. Оҕур улуустарга сарсыарда түгэр 15-17 градус, күнүһүн 21-24, Бүлүү үһүнньүнэн 17-19, күнүс 25-28, Өлүөн ылан тардыытынан 17-18, күнүһүн 23-24, Арҕаа улуустарга сарсыарда түгэр 16-19 градус сылаас, күнүһүн 26-28. Халыман дигэр улуустарыгар 3-12, күнүс 5-16, Дьааҥыга 4-13, күнүс 7-19, хотугулар улуустарга астар өттүгэр 7-14, күнүһүн 8-22 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 17 градус, салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугулар хааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс 27, 29 градус. Ити курдук олус куйаас, сылаас күн хаҕаланна, уһуктан сэргэхсийэн бу хайыҥ күннэрэ умнуллубаттык атаарыҕын диэн эһигини көрөөччүбүн барыгытын ыҥырабын. Бу күннэргэ тутан дьэһиги үгүстэрбит оттуу ходуһаҕа киирбит буолуохтааххыт. Онон дьэ ким хайдах оттоон эрэри, окку түүнүтэ хайдаҕый, биһиэхэ хонуҥҥутун WhatsApp-ка үлэстэҥҥит ыытаарыҥ онуттан биллэн турар бэйэҕит чугас дьоҥҥут оттуу сылдьалларын хаартыскатын биһиэхэ үллэстиҥ. 894 279 22 62 нүөмэргэ күүтэбит. Онтон хас биирдии киһи хасыр утуйан тураат хайа туохунуннааххы диэбитинэн уһуктар идэлээх, маныаха билигин биһиги тылы информационный улуспаа биэрэбит. Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева үтүө сарсырданан. Дойду доруобуйа харыстабылыгар министерствота вакциналыыга анаммыт ыйыыны-кэрдиини саҥардан биэрдэ. Саҥа быраабылаҕа олоҕуран үлэ биэрээччилэр быһыы ылбатах үлэһиттэрин хамнаһа суох үлэттэн туоратыахтарын сөп. Ону тэҥэ спутник V-ны искэн ыарыһахтарга биэрэр көҥүллэннэ. Онтон инфекционнай ыарыынан ыалдьыбыттар үтүөрбүттэрэ 2-3 нэдиэлэ буолан баран эмиэ быһыы туруортараллар. Онтон Саха сиригэр маассабай вакцинация салҕанар. Дьокуускай медицинскай тэрилтэлэригэр Спутник V быһыы саҥа партиятын аҕаллылар. Холобур, үһүс нүөмэрдээх балыыһаҕа 800 доза кэллэ. Препараты сарсыарда тоҕустан күнүс үскэ диэри ылыахха сөп. Манна паспорт, полис уонна СНИЛС наада. Билигин Саха сирин үрдүнэн прививка пууна уонна анал биригээдэ ахсаана үгүс. Нэһилиэнньэ этиэхпин баҕарабын, бу кэлэргэ итиннэ артериальнай давлениятын көрүнэн эрдэттэн түһэрэн, нуормаҕа түһэрэн кэлэргит ордук буолуо этэ диэн. Уонна вакцинация кэнниттэн холобур поствакцинация, поствакцинальные реакции диэн бааллар. Киһи төбөтө ыалдьыан сөп, температурата кыратык тахсыан сөп. Уонна сиһин дьон сөп. Ол иһин былаана вакцина кэнниттэн хасын күнүгэр дьыалаҕытын кыратык ачатаргыт или вообще полностью отменить диэн этиэхпин баҕарабын. Дойдуга нэһилиэнньэ биэрэпиһин ытыллар болдьоҕо икки нэдиэлэнэн хойутаан алтынньы 15 күнүттэн сэтинньи 14 күнүгэр ыытыллыан сөп. Бу быһаарыны дойду бырабыыталыстыбатын координационнай киинигэр дьүүллэстилэр. Биэрэпис сүрүн түһүмэҕэ стационарнай учаастактарга алтынньы 15 күнүгэр саҕаланар, итиэннэ сэтинньи 14 күнүгэр түмүктэнэр. Уонна алтынньы 15 күнүттэн сэтинньи 8 күнүгэр диэри Госсулууспа порталыгар эмиэ үлэлиэҕэ диэн биллэрилиннэ. Ону таһынан мин докумуоннарым элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ эмиэ бөдөҥ тэрээһиҥҥэ кыттыахха сөп. Кыһыл кинигэҕэ киирбит Аполлон лыах сэдэх көрүҥүн Горнай улууһугар буллулар. Лыаҕы Судаарыстыбаннай экологическай надзор инспектора Сардана Кривошапкина бастакынан бэлиэтии көрбүт. Аполлон кынатын орто балаһата 10 сантиметрга диэри уһуннаах улахан лыах. Кынатын уһуна 34-4,3 миллиметрга тиийэр. Аполлон кынатын өҥө үрүҥ, ардыгар кремовай, инники өттө биэстии хара бээтинэлээх, кэнникитэ икки кыһыл харахтаах. Атыыра тыһытааҕар ордук сырдык көрүҥнээх буолара бэлиэтэнэр. Сонуммут итинник, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Коллегабар Елизавета Васильеваҕа иһитиннэриигэ махтанабын. Бу курдук республика сүрүн сонуннарын эһиги биһиги компаниябыт сайтыгар nvk-онлайн.ru итиэннэ Инстаграм ситимигэр НВК Саха уонна ЯК хүрбэ түөттэн аккауннарга булан ааҕыаххытын сөп. Онтон хас биирдии үүнэр күҥҥэ биһиги саҥа сонун сыаллары туруорабыт. Маныаха бу ыалбытын хайаан диһитэрбитигэр биһиэхэ сулустарбыт сүбэлииллэр. Хой, саҥа саҕалыыр бырайыакка табыгастаах ситиһиилээх күн үүммүт. Ол барыта эйигин өйүүр, тулалыыр дьонтон эйгиттэн тутулуктаах. Оҕус, ситиһиилээх үлэн сыаналанан үрдүк болҕомтоҕо ууруллаҕын. Ону кытта чугас доҕотторгун, атастаргын, коллегаларгын кытта көрсүһэргэр табыгастаах күн. Игирэлэр, бүгүн олус тоҕоостоох күн. Ол курдук, күҥҥүн табатык тайаннаххына, улахан ситиһиилээх күн тосхойор. Эйиэхэ бүгүн көмөҕө наадыйар киһини тэйитимэ, утары илиигин уун. Араак. Бэйэн ис санааҕын этэртэн толлума. Бүгүн саҥа дьону кытта билсиэн, онно эн болҕомтолоох буоларын ирдэниллэр. Хахай. Эбии үөрэҕи үөрэнэргэ, билиини ыларга табыгастаах күн. Дьон көрдөһүүтүттэн быһа түспэккэ ылын, иһит уонна көмөлөс. Кыыс. Бүгүҥҥү күҥҥүн былааннаан, чугас доҕотторгун кытта атаар. Ол элбэх үөрүүнү-көтүүнү аҕалыаҕа. Ыйааһын. Бүгүҥҥү күҥҥэ эн улахан уларытыыны киллэриэххин баҕараҕын. Ону сөптөөхтүк былааннаа, толкуйдаа уонна олоххо киллэр. Скорпион. Эн олоххор соһуччу көрсүһүүттэн уларыйыы кэтэһэр. Ол курдук, бүгүн буола турар түбэлтэттэн туора турума, барыта табыллыа. Охчут. Чугас дьоҥҥун табаарыстаргын кытта рестораҥҥа, кафеларга баран көрсүһэрин олус табыгастаах. Истиҥ кэпсэтии буолуо. Чубуку. Үлэ куобах буолбатах диэн девизтаах ураты күн күүтэр. Онно барыта эн ис туруккуттан, санааҕыттан, настроениеҕыттан тутулуктаах. Күрүлгэн. Саҥа билсиһиилэр, көрсүһүүлэр күүтэллэр. Онтон эн толлума, ол гынан баран бэйэ бодоҕун кыратык тутун, дьону хомоппот кэлэппэт наадаттан. Балык. Бүгүн бэһиэлэй күн. Эмискэ тоҕоостоох ыарахан түгэн киирэн кэллэҕинэ, толлума, чугас дьоҥҥуттан сүбэтэ-амата ыл. Үчүгэй ырыалары истэҥҥин дууһалыын чэпчиир, сынньанар ордук. Бары да билэлэргэ бүгүн үчүгэрин иһиттэххинэ эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилээх күн буолуоҕа уонна биллэн турар күнүс сата саха телевидение кытары бииргэ буолуоҕа. Оччоҕуна эһини астарынят хайаан даҕаны үтүө буолуо. Онтон хас биирдии үүнэр күҥҥэ биһиги хастарыттан сөптөөх хамсаныыларга оруохтаахпыт. Маныаха оттон этиһиини уһугуннарарга үгүс элбэх хамсаныылар баалар. Биһиги хастардааҥы бириптигэр ол онтон эһиэхэ хайаан даҕаны быһа тардан көрдөрөбүт. Оттон биллэн турар билигин дьэ ороннорго сытаннар көрө сытар буоллаххытына кыра-кыралаан бэйэҕитин уһугуннарын илиигитин, атаххытын бу сүһүөхтэргитинэн хамсатаҥҥыт бэйэҕитин уһугуннарыҥ. Уонна биллэн турар маннык кыратык бэйэҕин илбиэн ылыахха наада, оччоҕуна хаан эргиитэ тупсар. Уонна ол кэнтэн дьэ уһуктан эргэхсийэн хаҥа күҥҥэ кыһыны итиһиэххэ сөп. Уонна оттон билигин дьэ хастадааҥы сөптөөх хамсаныыларын оҥоруоххайыҥ. Үтүө сарсыарданнан күндү телевизор көрөөччүлэрэ, биһиги дьарыкпыт илиибитигэр буолар, онон эһиэхэ сымнаҕас коврик наада буолуо. Илиибитигэр уйунабыт, атахпытын көтөҕөбүт, муостаҕа сыстыбаппыт, атахпытын иннибитигэр көтөҕөбүт. Онтон ойоҕоско, иннигэ, ойоҕоско. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Улартабыт атахпытын. Биир, икки, үс, түөрт, Биэс, алта, сэттэ, тоҕус, уон. Турабыт. Тууда гыммаппыт, турабыт. Уон счет. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Аны тобукпутугар уйунабыт, илиибитин киэҥник туттабыт, уонна отжимание оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Халгыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон улартыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Турабыт. Уон счет. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Тобукпутугар турабыт. И биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Үһүспүт подходпутун оҥоробут. Дьэрэ биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон улартабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Турабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус. Уон кыра хаалла тобукпутугар уйунабыт, отжимание оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Маладьыастар! Илиибит сылайбыта буолуо. Ол аата үчүгэйдик дьарыктаммыппыт, барыгытыгар көрсүөххэ диэри. Ити курдук Анастасияҕа бэрт сарсыардаттан сэргэх хамсаныыларын иһин махтанабыт. Онон дьэ бу чахчы түкини Анастасия Яковлева хамсанан үтүктэҥҥит, күҥҥүт бэрт сэргэхтик хааланнын диэн баҕанаабын этэбин. Уонна 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербитигэр эһиги ичтэргэ кэлэллэр. Ол курдук күндү балтыбытын, эдьиийбитин Надежда Константиновна Старостинаны үйэҥ ардаах үбүлүөйгүнэн итигистинник эҕэрдэлиибит. Баҕарбытыҥ баар буоллун, санаабытын хатанан истин, доруобай, дьоллоох, дьонноох буол диэн баҕанаабытын этэбит дииллэр Дьокуускайтан Захаровтар, Бүлүүттэн Харлампьевтар, Сунтаартан Захаровтар бүгүн сыда бүгүн эйиэхэ ичитэрин тиэрдэллэр. Онон дьэ биирбит саҕаната от туһунан ыйыппытым, онон манна көрөөччүбүт үллэстэн эрэллэр, бу туһунан биһи отор кэмин эмиэ тохтоон аһарыахпыт. Оттон бу хайыҥ кэмҥэ биллэн турар киһи аҥардас оттоон, отонноон эрэ буолбакка, бэйэтин доруобуйатыгар бэрт туһалаах эмтээх үүнээйини эмиэ хомуйар. Бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиги студиябытыгар сайыҥҥы сүбэлэр диэн бу тэтим сахараадьытыгар баар билигин олордо киэҥ биһирэбин ылбыт биэрии редактора Татьяна Степанова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Татьяна түһэ сарданан. Түһэ сарданан. Татьянаттан чахчы хайыҥ кэмҥэ дьэ билигин түнүгүс киһи эмтээх оту хомуйар буолуохтаах. Оннук билиҥҥи кэмҥэ бары эмтээх оту бу Хахабыт сирин отун олус интэриэһиргиир буоллулар. Бу хамсык ыарыы да тураан, уопсайынан бу хаайтарыы да буолан, бу биһи хайдах эрэ бэйэбит айылҕабытыгар, бэйэбит сирбитигэр-уоппутугар болҕомтобутун уурдубут. Уонна то мин бэйэм артык диэн биэриилээхпин, уонна рубрикалаахпын сайыҥҥы сүбэлэр диэн. Онно буллаҕына бу эмтээх оттор туһунан кэпсээччибин. Ону буллаҕына то мин үлэбинэн урукку өттүгэр кими көрсүбүтүм. Елена Петровна Васильева Эбээлөөнө диэн отоһуту көрсүбүтүм. Онно киниэхэҕэ үс биэриини оҥорбуппар истээччилэр наһаа сөҥээрбиттэрэ. Наһаа сэҥээрбиттэр, ону мин наһаа соһуйбутум. Дьоннор оттон Саха сирин олохтоохторо бу эмтээх оттору үчүгэйдик билбэттэр эбит, билиэхтэрин наһаа баҕараллар эбит. Сурук да оһоруйбуттара. Хатылыаххыт дуо диэн, онно дьэ батсаабынан миэхэ тахха-таххалар мин түлүпүөмү хантан эрэ билэ-билэлэр, ол эбээ Өлөөнүн кытта ситимниэн дуо диэн, ону эбээ Өлөөнөбүн кытта эмиэ ситимнэһэбин. Эбээ Өлөөнүм сүбэтин аматын оттон биэрээри кинигэ таһааттарбыта. Биир дойдулаахтара дьэ хаба хайааннар саҥарар кинигэ олохтоох библиотеката эрдэттэн да оҥорбуттар этэ, саҥа урук таххыбыт кинигэтин саҥардыбыттар этэ. Онон кыдьык дьон эргэ бу бэйэтин айылҕатын отун наһаа интэриэһиргиир эбит диэн һэп. Ону кини сүбэтэ үрдээх боростуой. Хобур бу дьэ көрөбүт бу. Мин көрдөхпүнчэ бу билэрбинэн олох били Иван чай диэн ааттыыр бу тибэккибит баар. Кучу чэй диэн ааттыыр. Кучу чэй диэн ааттыыларын аха. Ту кучу от. Кучу от. Кучу чэй. Бу маннык биһиэхэ туохха туһалар бу маннык кэмҥэ? Бу от буллаҕына оттон элбэх элбэх туһалаах. Бу маны чэй курдук иһэллэр һэ. Кини буллаҕына тымныйыыга да үчүгэй эбит. Хааны ыраастыыр, эккин-сииҥҥин ыраастыыр, куртаххар үчүгэй. Аны туран буолан мин ааспыкка эмиэ туохтары көрсүбүтүм һэ. Киһи киһи аайы аны эмиэ бассыбат эбитэ. Ааспыкка бу чэйинэн дьарыктанар эмиэ Аммаҕа эдэр натуралистар станцияларыгар Амма чэйэ диэн хомулук оҥороллор эбит. Ону буллаана ол этте Александр Николаевна диэн бу чэй намыһах давлениелаах дьоҥҥо кутталлаах эбит диир. Олус түһэн хаалар диир. Эй, аха. Онон буллаана маны сэрэнэн иһиэххэ наада эбит диир. Мин буллаана давлением намыһах буолан олох били төбөм хайыр диир, ыалдьар диир. Һэм онон үрдүк давлениелаах дьоҥҥо бу сайын маннык оту иһэ от үлэтигэр сылдьар үрдүк давлениеҕа сылдьар дьоҥҥо ордук үчүгэй буолсу. Хаамай барар диye. Ону бу чэйи кытта араас кинилэр туохтары моонньоҕун хэбирдэҕин, дьэдьэн хэбирдэҕин, хатыҥ хэбирдэҕин, дьэ араас амтаннаан хомуйаллар, буккуйаллар эбит. Оту билигин дьэ бу хайын буоларын быһыытынан дьэ үгүстэр оттон үөрэ-көтө хөтүөлүүбүт. Оло туох да билэ тыргылла көҥүл биэрбиттэрин аанньа биһиги оло ууттан таххыбаппыт. Маныаха оттон дьэ аһары уһуннук илдьэн кэбиһэн хадар хөтүөлээн бүтэн баран киһи тымныйбыт курдук санаата үөскүүр. Бу маннык кэмҥэ холобур туох оту олохтоох оппутун истэхпитинэ үчүгэй буолуо. Аа, ти мин бэйэм эмиэ аан бастаан оннук түгэҥҥэ түбэспитим һэп. Ону буоллаҕына эмиэ Аммаҕа тиийэммин көрдө көрүмүнэ дьэ тымныы күҥҥэ түбэһэн да хаалларбын ардах түспүтэ дии. Ой бачча өрөбүлбэр кэлэн кэллэ кэлэ кэлбиччэ хайыыбын хөтүөлүүбүн диэммит. Хөтөлөөбөтөххүн да буллабат диэн уну умсаан. Амма уута хыртык ыраас, Амма уута сып-сылаас диэн баран тобугастанан бистим да өр баайа түөл хыртахха киһи хайыыр батта. Аа, тоҥмох курдук буолан хаалар, киирэргэ тоҥон баран. Оны хара хөтүөлээн бүөрбүн тумнуттум һэп. Ол онно тутатына туохтаатыбыт. Эбээ Өлөөнө сүбэлээбитэ диэн Эбээ Өлөөнө сүбэтин өйдүү биэрдим. Онно хвощ полевой диэн баар эбит. Ол тымныйыга олус үчүгэй эбит. Манна мин бу сырда хайаатым. Иччэ кэллим ол оту һэ. Манна биһиэхэ куоракка дача таһыгар эмиэ сииктээх иргэ үүнэр. Үүнэр. Хвощ полевой манна быһыддьар. Бу маны оргутан истибит уонна бу тымныйыыбыт наһаа үчүгэй ааһан хаалла. Үөрбүт тымныйыыга бу маннык сииктээх иргэ үүнэр. Хвощ полевой диэн Бу маннык үүнээччи дьэ күндү көрөөччүлэр. Оттон билигин бу куоракка тытыгар ин бу дьиэлээх уоттаах даачалаах дьоннор бу маны көрүөххүтүн сөп. Бу от. Хадара хөтүлээн оло үлүһүйэн хөтүлээн киирэн бардахытына оло бу хону отун хомуйан баран үчүбэтик чэй кутан иһиэххин наада. Аптекаҕа барбатыбыт. Аптека тиийиэхпит, аптекабыт ыраах этэ. Хата аптека тиийбэккэ маны иһэммит биир оҕобут хабаҕын тымныппыта, эмиэ көрдө көрүмүнэ хөтүөлээн кэбиһэн. Мин бүөр. Хабыс саҥа үргээн кэлбит бу Татьяна ола туох да билэ дыргыйан туох да оһуобай. Аны мин биири нэһэрэтэн этиэхпин баарабын. Аны бит бу отунан дьарыктанар дьонум маннык диэн этэллэр. Биһиги айылҕа оҕолоробут, онон эбэһээт айылҕаҕа тахсан бараммыт аан бастаан анаан-минээн диэбититтэн алаадьылаан, бу айылҕаҕа сүгүрүйэн, көрдөһөн туран ылыахтаахпыт уонна сөбүгэр буолар ылыахтаахпыт диэн. Аха. Уонна маннык кыптый Аһара барбакка. Аһара барбакка. Хайыргын эмтэнэргин эрэ, сөп буоларгын эрэ, дьэ алаадьылаан ууран бараҥҥын көрдөһөҕүн. Айылҕам барахсан бу мин маннык эмтэнээри эйигиттэн бу көмө көрдөөммүн эн эмтээх оккун ылан эрэбин диэн көрдөһөбүн көмөлөс диэн көҥүллээ диэн Ол иһин эбэһээт алаадьылыыбын эмиэ кинилэр сүбэлэринэн сиргэ алаадьы ууран баран биирдэ хайыыбын. Онно силиһин алдьаппат гына кыптыйдаах таххан ылар куолута этиллэр. Аха, кыптыйдаах өһүгэр буоларын оттон ылабын эмиэ. Оннук эмиэ сүбэлиибин. Үгүс үнэйи маннык оттон бу билигин Татьяна дьэкэбит үнээлэрин да көрдөххө, маны сүбэти билигин рисубат эһиэхэ чугаһатан көрдөрүөҕэ. Киһи оттон билбэт ото диэн манна көрдөххө суох. Чахчы даҕаны оттон биһи хайа баар ходуһаҕа таҕыстахпытына, бэл диэтэр бу дьиэбит тэлгэһэтигэр тытыы иһигэр өссө буллаҕа дии. Олох ааммытын арыйдыбыт даана, олох хайы үктээн таҕыстыбыт да барыта биһиэхэ үүнэн турар. Бу манна бу урут мин кыраһа бу отону бу кыһыл быһыакки бар. Аа, кыра Итини буолан олох олох дьэдьэн курдук ханыыр этим хэп. Олох сиир этим, аны хиэмэ дииллэр этэ. Ону тоҕо эрэн бу эмтээх үнэлэргэ мен дьэкэрбиккин. Бу буоллаҕына ис үөс ыарыытыгар үчүгэй хэп. Истэрэ ыарыйдаҕына бу бу оту оргутан иһэллэр. Урук мин ийэм ньирэйдэрэ дэ маны истэрэ ыалдьан маһы угурдахтарына эбэһээт биһини манныгы хомуттар ыытар этэ. Уонна кыһын эмиэ хаһаанар этэ. Хадары сүөһү ыарыйдаҕына эмтэнэр эмп от курдук буолар этэ. Онтон бу киһиэхэ эмиэ оннук көмөлөөх буоллаҕа дии. Ис үөс ыарыытыгар, оһоҕос ыарыытыгар үчүгэй диэн ааттыыллар эбит. Оннук оттон чахчы даҕаны били төрүттэр билтэн те курдук кэлбит үтүө үгэстэр биһиэхэ саха дьонугар биһи айылҕа оҕолоро буоллахпыт дии. Маныаха оттон биһиги айылҕабытыгар биллэн турар ордук чугаспыт. Маныаха оттон ити кэлии ол бараас иин араас дьүһүннээх эмиһимиммэккэттэн бу оппутунан биһиги доруобай сылдьахпытын булаачы. Татьяна биэрин дьэ тэтим сахар ажытыар таххар. Үгүс тута киһини болҕомтотун тардан билин оттон чахчы дааны бүтүн де эми эмтээх оту үүнээйини хомуйааччы билин кэлин кэмҥэ аҕайаҕа хуох маныаха тута яны бэйэҥ эмиэ отоһут буотахпын диибин. Отоһут буолбатахпын отоһут буолбатахпын. Ол эрээри буллааны хас биирдии киһи бу бичик урук бичик диир айар кинигэ кыһатыгар наһаа үчүгэй бу маннык эмтээх оттор туһунан кинигэлэр урук да тахаллар билигин да тахса тураллар эбит бу маннык туохтар аккырыккалар бу маннык үчүгэй кинигэлэр бааллар кэннигэр ырысыаба баар хайдах бэлэмниэххэ хөбүй бу ностуойу мүөтү бу маннык кинигэлэр бааллар бу айар кинигэ кыһатыгар. Бу маннык кинигэлэр биһиги олох этэргэ үрүкзээкпитигэр сүктэйдэммит маннык арыйа баттыыбыт уонна ээ бу үүнээйи бу турар эбит кини маннык эбит де бу хаартыскаларына дуулаһа дуулаһабыт хайыбыт көрөммүт үргүүбүт биһи эмиэ көннөрү дьоннор буоллахпыт дии. Онон бу кинигэнэн сирдэтэбит биһиги. Аха, бу маннык библиотекаттан да улассаммыт диэбит курдук. Бу кинигэни хата хатыы сылдьан, сиэпкэ укта сылдьан, хонуга сылдьан көрөр наһаа үчүгэй. Улахан ыйааһына да хуо. Улахан ыйааһына ол. Онтон массыына мадахмына дьэ маннык улахан кинигэлэрбитин соһон барабыт игинниибит. Аха, оттон киһи бэйэтэ баҕалаах буоллаҕына хайдах баҕарар оттон отоһут эрэ дэриэбинэ аайы эмиэ хуох буоллаҕа дии. Оннук. Оччо Татьяна бу оҕо кинигэлэргин кууһа дьаҥын этэргэ хонньорук таһа дьаҥын от хомуйаҕын. Ато от хомуйабын диэн буолуо да от хомуйабын диибин чэһэ биэриим оннук буоллаҕа дии. Ону хадара биэриим хымыйанан буолбатар диэн хадара бэйэбэр эмиэ маннык боруобалаан көрө. Боруобалаан аха билиэхпин баҕараммын хадара хымыйаны кэпсээбэтэх киһи диэбит курдук санааттан аха биэм эмиэ оргутан иһэн көрөбүн. Онуттан кыдьык отунан дьарыктанар дьоннору кытта көрүстэхпинэ кыдьык кыдьык даҕаны маннык биһи айылҕабыт аһар айылҕабыт сүдү да күүстээх эбит диэн итэҕэйэҕин буллаҕа дии. Дьэ. Аха. Тиянаттан дьэ ити курдук олус үчүгэй сүбэлэргин бүгүн хас биһиэхэ биэрбиккэр, көрөөччүбүтэ тиэрдибиккэр эйиэхэ махтанабын. Онуттан дьэ сайыҥҥы сүбэлэри тэтим сахараадьытыгар истэр буоларын диэн көрөөччүбүн барыгытын ыҥырабын. Онуттан күннэрбитин ханатыахха. Дьэ билигин киһи барыта эт, дьэ Татьяна кэпсиир эбит диэн олох өрөйбүт-чөрөйбүт буолуохтаахтар. Мин биэриим буллаҕына култууна сырдатар эрэдээксийэ иһинэн аартык биэриилээхпин. Ол аартык биэриибэр мин сөп-сөп бу эмтээх отунан дьарыктанар дьоннор тустарынан биэриилэри оҥорооччубун. Кинилэр сүбэлэрин-амаларын баскыһыанньа күн уону 15 ааһыта тахсааччы. Ото куруутун нэдиэлэ аайы буолбатах була эмтээх оттугунан көтө-көтө кэлээччи. Уонна сайыҥҥы сүбэлэр диэн рубрика эмиэ күнүскү өттүтүгэр иһиллэн ааһар. Ону дьоннор истэллэр эбит, туһаналлар эбит диэмин Дьэ, оннук. Истиҥ, туһаныҥ Татьяна Кирилловна Читабыккар махтар эйиэхэ ситиһиилээх күнү. Онтон күндү көрөөччү билигин биһиги тэттик хонуннарга киириэхэйин. Виталина Бацарашкина Токиоҕа ыытыла турар 32 сайыҥҥы Олимпиадаҕа Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар аан бастакы кыһыл көмүс мэдээли аҕалла. Виталина 10 метрттэн пневматическай бистилиэтинэн ытыы көрүҥэр кытынна, быһаарыылаах түмүк ытыы буолла. Ол курдук 204 ыла үс дэһээти баалы ылан олимпийскай рекорду олохтоото. Инньэ гынан пьедесталга иккис Болгария, үһүс Кытай спортсменнара таҕыстылар. Билэтэн тахха Виталина 2012 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуу кыайыылааҕа буолар. Сотору кэминэн Сунтаар кэмбэдээһититтэн аска-үөлгэ туттулар тууһа атыыга тахсыаҕа. Маныаха быйыл 200 туонна ыраас туус хостонно. Туус собото бородууксуйатын үс көрүҥэ арааран бэлэмниир, ол курдук бырамыысыланнас компанияларыгар анаан техническэй, маны тэҥэ тыа хаһаайыстыбатыгар туһаныллар туус. Ону хаһаайыстыбалар сүөһүгэ анаан атыылаһаллар. Уонна бу күннэргэ саҥа сүүрээн аска-үөлгэ күннэтэ туттуллар бытархай тууһу оҥорон саҕалаатылар. Үгүс хаһаайкалар бэлиэтииллэринэн, Кэмпэндээйи тууһа балыгы, тэллэйи, оҕуруот аһын тууһааһыҥҥа кэлии туустааҕар быдан ордук бассар. Саха сиригэр оттооһун компанията салҕанар ол курдук быйылгы кыстыгы көстө 457 тыһыынча туонна от оттонуохтаах этэ да кураанынан сибээстээн 364 тыһыынча туонна эрэ оттонор туруктаах. Ол эбэтэр 93 тыһыынча туонна от тиийбэт. Ыраах учаастактарынан көһөн оттуур мобильнай биригээдэлэринэн 33 тыһыынча 627 туоннаны оттуур хорук турар, тиийбэт оту өрөспүүбүлүкэ таһыттан ситэриниэхтэрэ. Санатан эттэххэ, ааспыт нэдиэлэҕэ Амур уобалаһа көмөлөһөргө бэлэмин биллэрбитэ, түөрт оройуон хаһаайыстыбата атыылыырга анаан оттуохтаах, ону таһынан билиҥҥи туругунан сир түүлэһэн мантан мобильнай биригээдэ тиийэн оттуур боппуруоһун үөрэтэ сылдьаллар. От атыылаһыллар сыанатын сүрүннээһин федеральнай сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэн оҥоһуллар, министиэристибэҕэ от атыыланар сыанатын олохтуур туһунан бирикээскэ илии баттанна. Ол курдук от хаачыстыбатыттан тутулуктанан, биир туонна үрдүк суортаах от сыаната 6 тыһыынча холкуобайынан быһылынна. Табаары оҥорооччулар бэйэлэрин иккэрдэригэр атыылааһын уонна атыылаһыы дуогабарын түһэрсэллэригэр маннык сыананы тутуһалларыгар сүбэлиибит диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ сүбэлиир. Оттон Сунтаар улууһун олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Зинаида Яковлевна Иванова сайын аайы ходуһаҕа үөрэ-көтө киирэр. Бу күннэргэ биһиги корреспондеммыт Домун Иванов киниктэрэ көрсөн кэпсэттэ. Хотуур тыаһа ырыалаах охсуллубут от сыттаах, үтүөкэннээх да кэм, от ыйа. Зинаида Яковлевна оҕо эрдэҕиттэн оттообут буолан, күн бүгүнүгэр дылы сайын аайы ходуһаҕа киирдэҕинэ астынар аҕай. Мин отойоҕор эрдэхпиттэн алтаһаахтаахпыттан бастакы кыраалбын тутаммын, аан бастаан кыраалыттаммын ходуһаҕа киирэммин бастакы буулларбын оҥоруохпуттан ыла күн бүгүнүгэр дылы сыл аайы үгэс курдук ходуһабар киирэн ходуһам отун маһын көрөн, от мунньан таҕыстахпына астанабын. Ол курдук бүгүн эмиэ бу ходуһабар киирэн олоробун. Урут хайдах оттуур этигитий? Биһиги һэттуон алтуон саастаах көлүөнэ бары даҕаны тыа иһигэр ок кэриллэн улааппыт оҕолор буолабыт. Ото урут от диэн куйааһын даҕаны, кураанын даҕаны, хамыырын даҕаны, кумаарын даҕаны кэрэйбэккэ күн аайы тоҕус чаастан киэһэ тоҕус-аҕыс чаас тылы эбэһээт ходуһаҕа киирэн оттуур буоларбыт. Аан бастаан окко киирии бэс ыйын 25 күнүттэн саҕаланара. Ол гынан баран дьиҥнээҕэр үчүгэй ходуһаны оттообокко тас сирдэри, уу сирдэри эҥин оттооһунтан саҕаланара уонна сиилэс саҕаланара. От от кэмэ диэн биһиги көлүөнэ оҕо аймахха хаамай үтүө, сырдык, хайдах эрэ үөрүү-көтүү, оҕо ааспыт хаамай үчүгэй кэмэ буолара. Дьэ, бу уруккуччуттар күҥҥэ төһөнү охсор этилэрий? Саха киһитэ Уйана-хатана биллэр биир ураты кэминэн от кэмэ буолар. Бу үс ый сайыҥҥы кэм. Бу кэмҥэ кини эрдэттэн бэлэмнэнэн улахан охсооччу буоллаҕына бэйэтин хатарынан, мээнэ аһылыгын даҕаны көрүнэн туран бэлэмнэнэр буолар этэ. Хотуурун оҥостон, хэбин-хэбиргэлин оҥостон баран дьэ окко киирэрэ. Уонна кини төһө киэҥник хардыылаан, төһө ыраастык охсоро барыта төһө түргэнник охсоро, гааны охсоро дуу, балтараа гааны да охсоро барыта кэптэргэ сылдьар буолара. Ол курдук от, от кэмин сахалар өрө туталлар. Урут саха дьоно бары биир гаа курдугу охсоллор эбит. Улахан урукку былыргы отчуттар. Холобура мин эһэм оҕо эрдэҕиттэн улахан отчут оҥонньор этэ. Кини ол оҕо эрдэҕиттэн кэпсииринэн биир гаа курдугу биһиги бары охсор этибит диэн этэрэ уонна дьэ уола иһэ ырааһа, хадьымала ырааһа олох кини кэнниттэн кыырпахтаҕаны от хаалбат буолар этэ. Ол оннугу үчүгэй ыраас хадьымаллаах киһи отчуту бары үбүлүүллэрэ уонна бары кинини кытта кини кэнниттэн оту кыраабыллыыр даҕаны, мунньар даҕаны олус чэпчэки буолар этэ. Бу көрөөччүлэрбитигэр оттуу, үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннорго баҕа санааҕытын. Быйылгы оттооһун хайа да дьыллааҕар ыарахан кэмҥэ буола турар. Ол курдук баһаар даҕаны хамсыгы ырыыбыт онуоха биир кураан буолан улахан хонууларбыт, ходуһаларбыт үүммэтилэр. Онон үксэ үрэх сиргэ уонна уулаах сиргэ оттооһун барара буолуо. Онон аҕа көлүөнэ үгэс оттуур үгэстэрин үөрэтэн эдэр ыччаттар өссө төгүл саха мындыр отчут, күүстээх-уохтаах отчут киһитэ буоларын көрдөрөргүтүгэр баҕарабын. Ити курдук олус үчүгэй сүрү биһи көрөн аһардыбыт чахчы даҕантан саха киһитэ оттооһунтан туох тулахан үчүгэй дуоһуйууну ылар маныхаттан этэргэ дылы күһүн сүһэлэрбит кыстыка киирэн этэҥҥэ буоларга биһиги баарыахха. Биһиэхэ WhatsApp илдьитэ кэлэ ордук күндү таптыыр кыыспытын Анжелика Алексееваны күн сирин көрбүт күҥүнэн итиистиҥ эҕэрдэ. Баҕары этибит үөрэххэр үөрэххин ситиһиилээхтик бүтэрэн үлэһит буоларгар, доруобуйаны куруут үөрэ-көтө сылдьаргар диэн эйиэхэ уостубат үгүнү баҕаран туран таптыыбыт һыллыбыт тиилэ Дьокуускай куораттан ийэҥ, аҕаҥ уонна быраатыҥ бүһүн сада эҕэрдэрин тиэрдилэр. Уонна манна дьэ Сунтаар толоонугар оттуубут, оттооһун үгэнэ диэн олус үчүгэй маны хаартыска ыыппыттар. Бугул боҕотун туруортаабыттар, үөрбүттэр-көппүттэр, чахчы да бу банныгыттан үллэстэн ыыталлар, олус киэҥ ходуһалаахтар эбит дьэ чахчы даҕаны оттоон ырааппыттар. Уонна бу курдук эмиэ биир хаартыска биһиэхэ Бүлүү Илбэҥэтиттэн кэлбит от үнүтэ мөлтөх диэн эппиттэр. Эрэлтэн бу дьэ көрөөччүбүт көрүҥ Бүлүү Илбэҥэтигэр от бабыманнык үүммүт. Онуттан оту атыылаһыы, атыылааһын сыанатын биһиги иһитиннэрдибит тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ атыылыырга үрдүк хаачыстыбалаах биир туонна от 6 тыһыынча холкуобайынан быста. Ити курдук бэйэҕит илдьиттэргитин, сонуннаргытын биһиэхэ үллэстэн ыытан иһээриҥ. 894 279 22 62 онтон билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Не, дорого. Далеко от школы. Мам, пап! Ильге – это уютные современные квартиры и все необходимое рядом. Школы, детский сад, остановки. Решено, Эльге! 27 апреля 1922 года Якутия стала автономной республикой в составе России. Сто лет истории Якутии. Это летопись трудовых подвигов, военной отваги, научных открытий, спортивных достижений, многонациональной дружбы. 20 век стал для нашей республики временем незабываемых побед и самоотверженного труда первопроходцев. И сегодня этот путь продолжается. Якутия готова к свершениям. В 2022 году празднуем вместе. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. С заботой и любовью к национальным традициям. Усадьба Атласова. С 1 по 31 июля в Центральном кинотеатре на проспекте Ленина, 12, второй этаж, состоится грандиозная распродажа шуб и шапок из норки бобра и мутона. Производство Пятигорск. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. Впервые в истории Якутии самый северный гастрономический ресторан сибирской кухни «Аврора» стал лучшим рестораном России. С радостью ждем вас отметить нашу победу в ресторане «Аврора». Я, как молодой специалист, очень рада, что Алроса нам подарила новую больницу. Я второй год здесь работаю, успела отработать в старом здании один год, и мне есть с чем сравнить. И рада, что местное население имеет возможность получать качественную медицинскую помощь в наших арктических условиях и по лабораторной, и по инструментальной диагностике, так как нам закупили новое оборудование. Спасибо Алросе за то, что дает возможность спасать жизни людей. По 500 социальных проектов на 10 миллиардов рублей ежегодно. Алроса – якутская компания. Премиальный салон меха и кожи «Браво» представляет высочайший сервис с индивидуальным подходом к каждому клиенту. Лучшее качество верхней одежды итальянского производства с эксклюзивным дизайном. Салон меха и кожи «Браво» с заботой о тех, кто не может посетить наш салон, предоставляет бесплатную доставку в любой уголок Якутии. Получайте радость от покупок премиум-класса, где бы вы ни находились. Нам можно доверять. Всегда рады вас видеть и помочь с выбором по адресам. Город Якутск, ТЦ Проспект, третий этаж и ТЦ Делей, первый этаж, а также в нашем инстаграме. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16 квартале по улице Петра Алексеева от ООО «СПЗ ДСК-1» 33 13 28. Өссө түгүл түһэсэрдинэн күндү көрөөччүлэрбит хастар дааҥы саҥа күн биэрибитин биһиги салгыыбыт саха телевидениктары күн устата бииргэ болуҥ. 8 94 279 22 62 диэн биһиги WhatsApp нөмүтигэр эһиги сонуннарга кэлэллэр. Ол курдук биһиэхэ манна олус үчүгэй эмиэ хаартыска ыыталлар, оттуу сылдьаллар. Маны эмиэ билигин эмиэ эфиргэ көрдөрүөххэ. Үтүө хастарынан саха эрэ, уруй айха буолуохтун дииллэр. Ол курдук Юрислав Викторович уонна Антуан Стручков кытаатын кытаччы көрүҥ, күммүт туран биэрэрин тухары күүскэ хамнанан от үлэтин кыайыҥ диэн бу курдук олус үчүгэйдик оттуу сылдьалларын биһиэхэ үлэстэн талар чахчы даҕаныттан билигин дьэ быдьаһыктаах күннэр үүннүлэр. Өссө биир хаартыска баар, ол курдук Үөһээ Бүлүү Маайдааҕы учаастагар от үлэтин үгэнэ диэн үллэстэллэр. Бу манеметтан көрдөрүөххэ. Ол сүөдэ оттуу сылдьаллар. Маайдааҕы учаастагар от үлэтин үгэнэ оскуола оҕолоро кыра кылаастан сылдьаллар диэн үллэстэллэр. Евгений уонна иккис кылааһы бүтэрбит Сандра билигин буттун биһи күөх экраммыт иннигэр эмиэ оттуу сылдьаллар. Наһаа үчүгэй. Оҕо дьахтарытын курдук от үлэтигэр хыстаннар, биллэн турар кэлин тыа хаһаайыстыбатын халаатыгар үлэлиир туруу үлэһит дьоннор буолуохтара диэн биһиги эмиэ эрэниэххэ. Итиэннэ оттон мииннигин хаһаа буруолаах диэн үллэстэллэр. Маны оттон ойуур баһаарын туһунан биһиги сотору кэминэн эмиэ кэпсэтиэхпит. Биһиги ыалдьыппыт баар буолуоҕа. Маныаха оттон бэйэҕит ыытыларгытын биһиги WhatsApp нөмүтүгэр эмиэ суруйан ыытаарыҥ. Дорооболоруҥ үөһэ Дьааҥы Боруулаах орто оскуолатын көдөй үлэ сынньалаҥ лааҕырыттан отчуттара диэн манна ыыталлар. Ол аата биһиги билин эмиэ WhatsApp арыйа баттыыбыт уонна манна олус үчүгэйдик үөрэн-көтөн оттуу сылдьар бу оҕолору көрөбүт. Көдөҥ үлэ сынньалаҥ лааҕырын отчуттара алтыс отторун туруордулар диилэр. Көхтөөх үлэһит оҕолорбутугар махтанабыт диэн бу курдук хасса да бүгүн хасса эмиэ эдьиттэ кэлэллэр. Олус үчүгэй диэбэт. Бу кылааһынан оттон кинилэргэ этэргэ сайыҥҥы умнуллубат сынньалаҥ лааҕырын да курдук бэрт туһалааҕы оттуу сылдьаннар ити курдук сайыҥҥы ылааҥы умнуллубат күннэри тэҥҥэ бииргэ атаараллар. Онтон билигин билигин салгыы тылы коллегабар Елизавета Васильеваҕа биэрэбин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын билсиэххэ. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт студияҕа Елизавета Васильева үтүө сарсардынан. Быйыл социальнай газификациялааһын программатын иитинэн Саха сиригэр 5000 кэриҥэ дьиэҕэ күөх төлөнү киллэриэхтэрэ. Бу дьиэлэртэн улахан аҥара гааһы тарҕатар утахтан 200 миэтэрэлээх сиргэ тураллар. Хаһаайыттар гаас киллэрэр инниттэн учаастактарыгар хапытаалынай тутуу эбийиэгин бас билэр буолуохтаахтар. Учаастакка диэри гаас утаҕын босхо тардыга сайаапкалары регионнааҕы оператор хомуйар. Ол кэннэ 2022 сыл бүтүөр диэри холбооһун былаанын бэлэмниэхтэрэ. Барыта 11 улууска күөх төрөнү босхо тардыахтара Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай, Кэбээйи, Ленскэй, Мэҥэ Хаҥалас, Мирнэй, Нам уонна да атын гаастаах оройуон олохтоохторо бу кыаҕынан туһаныахтара. Онтон республикатааҕы харах балыыһатын коллектива баһаары утары охсуһар доброволецтаргынан эм-том биэрдэ. Ол курдук баһаары бохсооччулар харах хааппылатын, стерильнай салфеткалары, мааскалары, техническэй респиратордары, харыстанар ачыкыны маарылланы туттулар. Дьокуускай куоракка культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар балаҕан быһыылаах беседканы үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Тимир каркастаах балаҕаны 1912 сыллаах выпускниктар иилээн-саҕалаан оҥоттордулар. Үбүн харчытын выпускниктар бэйэлэрэ хомуйдулар, ол быһыгар кэнсиэр тэрийбиттэрэ. Беседка куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар бэлэх буолла. Санатабын 1912 сыллаах выпускниктар хамсааһыннара икки сыллааҕыта төрүттэммитэ. Манна республика араас муннугуттан тыһыынчанан киһи кыттар. Биһиги бу 12 буппус республика киэнэ маннык мунньахтаабыппыт, ол мунньахха бала идеялааммыт маннык өйдөбүнньүк үйэлээх туору тутууну тутан бэйэбит ааппытын ааттатар гына хаалларыахха диэн оннук сорук оҥостубуппут сөп. Ону таах маннык боростойдук буолбакка үчүгэй үйэлээх аныгылыы тутуулаах курдук оҥоруохпутун баҕарбыппыт. Манна баллаана биһиги үөлээннээхтэрбит кэлэннэр наһаа үчүгэйдик кэпсэтиэхтэрэ, санаа тастаһыахтара. Уонна бу үйэлээх наһаа кырһыабай аныгылыы беседка балаҕаммытын биһиги бар дьоммутугар кэлэр кэлэр кэнэҕэс дьоҥҥо бэлэх уунабыт. Бары үчүгэйи, сырдыгы, ырааһы кэнини баҕаран туран. Саха сиригэр булуллубут үрүҥ эһэ билигин Москуба зоопаркатын олохтооҕо. Кыыл быйыл ыам ыйыгар Томпо улууһун Дьабарыкы хайа бөһүөлэгэр ыран дьүдьэйэн дьоҥҥо тахсыбыта. Ол кэннэ Орто дойду зоопарка үлэһиттэрэ быһаарбыттарынан үрүҥ эһэ аһы буһарар уорганын үлэтэ кэһиилээх биир аһыыта суох эбит. Ыам ыйын бүтүүтэ кыылы Москваҕа ыыппыттара, үлэһиттэр этэллэринэн эһэ доруобуйата этэҥҥэ, олус өйдөөх уонна ордук дьахтар саҥатын истэр эбит. Онтон бэрт сотору Москватааҕы зоопарка үлэһиттэрэ эһэҕэ ааты талыы куонкуруһун биллэриэхтэрэ. Сахалары манна көхтөөхтүк кыттарга ыҥыраллар. Сахалар толкуйдаабыт Умка Айаана, Колымааны, Хаарчааны уонна Алмаас сенаторын билигин кыыллар сүгэ сылдьаллар. Кинилэр Екатеринбурга, Санкт-Петербурга уонна Орто дойду зоопаркаҕа этэҥҥэ олороллор. Сонуммут итинник, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Коллегабар Елизавета Васильеваҕа иһитиннэрин иһин махтанабын. Дьокутуур Республика сонуннарын көтүппэккэ көрүҥ, истиҥ уонна биллэн турар биһи сайтыгар ааҕыҥ. Биһиэхэ дьиттэ кэлэлэр ол курдук саҥа күнүнэн дииллэр бүтүн сахам дьонугар эҕэрдэ 82 сыллаахха Бүлүүгэ иккис нүөмэрдээх оскуоланы бииргэ үөрэнэн бүтэрбит оҕолорбор итии истиҥ илдьиппин ыытабын. Доруобай, дьоллоох буолуҥ диэн ити курдук үллэстэллэр итиэннэ балтыбын Өлөөн оройуонун үөрэх салалтатын салайааччытын үбүлүөйдээх күҥүнэн итии истиҥ эҕэрдэ, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиини, үтүө тыл маанытын баҕа санаа бастыҥын ыытабыт ситиһиилээх, хотуулаах буол диэн Өлөөнтөн эйиэхэ бүгүн астыда Никиперэптэр бу курдук эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр олус үчүгэй. Онуттан дьэ оппут туһунан эмиэ сотору кэминэн тохтоон ааһыахпыт. Ол ноутбукпар тиийдэхпинэ ол хаартыскалар эмиэ хайаан даҕаны көрүөхпүт. Онтон билигин дьэ биһиги өрөспүүбүлүкэҕэ ойуур баһаарын туругун туһунан сиһилии билсиэхпит. Маныаха Саха Өрөспүүбүлүкэтин айылҕа экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар миниистирин солбуйааччыта Сергей Сивцев бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Сергей Гаврильевич үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Оттон дьэ бүгүн астыга Дьокуускайбытыгар уһуктууппут эмиэ дьэ буруо өттүнэн уһуктан кэллибит. Маныаха оттон билигин дьэ ойуурбут баһаарбыт балаһыанньата хайдаҕай? Оттон уопсай бу Дьокуускайга кэлэр буруо Горнайтан тыал хайысхата уларыйан эмиэ Дьокуускайга бу буруо улаатта, эбилиннэ. Уопсай республика балаһыанньа диэн бүгүн бу күҥҥэ биһиги биһиникки баһарга үлэ ыыта сылдьабыт ол умулларытыгар. Уопсай иэнэ 600 таха тыһыынча гектар. Ити сүрүннээн биһиэхэ арый уустук балаһыанньа элбэх баһардаах сирдэр ити улуустарбыт Горнай улууһу буолар. Бүлүү, Кэбээйи, Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ Мирнэй ити, ити хайысхалар. Онно баһаар үлэтэ күүстээхтик барар. Онтон уопсайынан баһаарга диэн биһиэхэ билигин 2 тыһыынчаттан тахха киһи үлэлии сылдьар. Ол именно специальный биһи бэйэбит лесниктэр үлэлииллэр, авиалесохрана үлэһиттэрэ, МЧСтэр бааллар. Үлэлэр уонна олохтоох нэһилиэнньэ эмиэ итиннэ мобилизация бараннар күүстээхтик үлэлииллэр. Уонна бу кэнники бириэмэҕэ доброволецтар диэн эмиэ биллэн эрэллэр. Сүрүннээн бу Горнай Дьокуускайтан Горнай хайысхатынан, Нам хайысхатынан эмиэ үлэлэһэ дьалар. Элбэх киһи күн аайы уларыйа турар. Билиҥҥи бириэмэҕэ сүүсүттэн тахса киһи буолла. Көмөлөһөллөр. Ити маҥара син баарыгар элбэх киһи үлэлээтэ. Билигин да бара тураллар. Уонна бу былаас үлэһиттэрэ эмиэ эмиэ үлэлииллэр. Көхтөөх кыттыҥалар. Көхтөөх кыттыҥалаллар, өссө барыахтаахтар. Отон тохобут мобилизацияны бөлөхтөр диэн бааллар дии. Билигин тохобут социальный хитиминэн этимиэнник айылҕабытын харыстыаҕын диэн ыҥырыы оҥороннор итинник мобилизационный бөлөхтөрү тэрийэллэр, дьон эмиэ арааһына барытынан кыттыһаллар. Маныаха бу мобилизационный бөлөх кини бэйэтэ да көрбүт баһарыгар тиэрдэ бэтэр хин бир хантанар ыйан кэлдэ. Оннук оннук буолбат. Онно баһарга диэн именно туох тэриллэр. Группа тэриллэр. Онно баһары баһары умуллурга диэн салайааччы бар буолар. Ол киһи иһин биир бартын контроллуур, уопсай контрол бартын кини ыытар, координация улайды. Уонна кини нөҥүө барыта уонна олохтоох дьаһалтан эмиэ кытта үлэлииллэр. Мээнэ кэлэн эн сразу баһары киирбэххин. Онно эн тустаах инструктаж барыаххын наада. Эппиэтинэстээх буолар. Онно уже көрөннөр уже кинилэр онно баар баһарга умулар сылдьар салайааччылар ыйан кэрдэн биэрэллэр. Ханна бу киһи, ханна группа, ханна группа, ханнык чааһыгар хоту ду илин ду өттүгэр баһар үлэлиэхтэрин диэн үлэлиэхтээхтэрий диэн аныыллар. Бэрээдэктээх, ол онно хайдахтаҕына наана кэлэн умуларан барбаккын. Оннук оту билигин хобу социальнай тимгэ маннык аймалҕан таһаараллар дьэ хобар бу олох үлэлиир илии да тиийбэт, атах да тиийбэт туох да олох кыаммат буолаары гыммыт курдук барытын кэпсииллэр эрээри түһэн биир үлэ барыта бара турар. Үлэ турар манна эбии эттэххэ күүстээх көмөнү биһиэхэ федеральный центр эмиэ оҥорор. Москва уонна атын регионнар эмиэ күүскэ көмөнү сылдьаллар. Ол курдук бу баһаар умулларытыгар биһиэхэ уопсайа 810 киһи кэлэн үлэлээтэ. Ол биһэн аҕыс киһи диэн ити федеральный авиалесохрана үлэһиттэрэ бааллар. Уонна эбиитин эти атын регионнартан эмиэ кэлэн үлэлиир Билигин эмиэ бу күннээххэ 634 киһи үлэлиир. Сыыппара тохтоотоххо. Уонна эбиитин Министерство обороны, МЧС России техникалар үлэлиир Ол вертолеттар, самолеттар, ити көрөргүт булу Сунтаар, Мирнэй, Ньурба хайысхатынан ити Ил-76, Минобороны киэнэ там Би-200 диэн МЧС самолеттар эти үлэлииллэр. Та сүрүннээн кини нэһилиэктэр аттыларыгар эти үлэлииллэр. Тонот амбиан аллаах вертолеттар бааллар. Именно маннык ууну баһар эмиэ тиэн баһаргым кутар устройстволаахтар. Оннук туохта техника үлэлиир. Ити дойдубут президенэ эмиэ күүс көмөтү буолан биһи бэйэбит республикабыт Ил Дархан эмиэ этиилэрдээх этэ, көтөхпүтэ. Ол онно ити көмө сразу кэлбитэ. Эбии өссө түөрт самолет кэлбитэ. Ити курдук үлэ күннэтэ ыытыллар. Үлэ күннэтэ ыытыллар. Бу бэйэбит үлэһиттэрбит олох бу ыйтан ордук тыаҕа сылдьаллар, баһаар умулларытыгар күүстээх үлэ былааннаммыт үлэ бара турар. Туох да тохтообот. Үлэ бара турар. Өссө биһиги бэйэбит местнай нэһилиэнньэ, олохтоох нэһилиэнньэ ити доброволецтар көмөлөһөллөрө ити өссө эбэн биэрэр. Онтон бу ойуурдарбыт баһаардара баһаардарбыт биһиэнэ дьэ кластерынан арахсаллар. Үрдүкү кылаастаах диэн бар, онон ол оннук билигин саха сирин ылан көрдөххө, балаһыанньа хайдаҕый ордук инник үрдүкү кылаастаах баһаар элбэх дуу, эбэтэр алын дуу? Онтон инньэ туран маннык этиэххэ сөп. Үрдүкү кылаастаах баһаар элбэх. Биһиэхэ туран Сахабыт сирэ маннык 254 миллион гектар була дии. Ойуур контролунар сирэ. Онтон били арахсаллар. 37 холор нууччалыы эттэххэ авиационный уонна наземный сир контрола диэн. Ол онно обязательно баһары мунарыктааххын. Ити былырыыҥҥыттан арсан турар туспа приказ бар, федеральный агентство лесного хозяйства диэн. Уонна туран зона контроля диэн. Ол ол нэһилиэктэн ыраах ирдээрин киһи суол-иис суох сирэ. Ол туран 217 тыһыынча гектар болар. Ол иһин сүрүннээн биһиги 37 тыһыынча гектарга үлэни ыытабыт. Зона контроль туран уже онно бу 37 тыһыынча иһигэр киирэр баһаардары умуллардахпытына биһи ол зона контроль киириэхтээхпит. Ол били 37 тыһыынча гектар диэн сүрүннээн били бу центральный регионнар, нэһилиэк чугастара ааҕыллар. Киирэллэр уонна ити объект экономики эмиэ холор. Уот күөс, линия электропередачи баар буолуохтарына ол онно сүрүннээн ити зонаҕа киирэллэр. Авиационный уонна наземный зоны контроля. Биһиэхэ бу манна WhatsApp нөмүтүгэр бу илдьитэ кэллэ хобурит бу баһаарга үлэлиир дьон кинилэр бригадэннэн сменанан үлэлииллэр да бэтэр күннэтэ сылдьаллар да уонна доруобуйаларыгар тахсыбыт айгырааһыны хайдах бэрэбиэркэлииллэр диэбиттэр. Онтон семенанан хайдах иһин обязательно семена бар буолар солбуйсаллар. Иһин бир киһини хайдах да сүбүтүө чааһы күнү быһа суккуну үлэлэппэт буолан. Иһин бир онну уже дьаһайаллар бэйэлэрэ миэстэтигэр олохтоох дьаһалтаны кытта. Ити чааһынан онтон бэрээдэк баар. Онон республикаҕа ылата билигин бары баһаардар барыта хонтуруолга ылыллан үлэ ыытыллар тустаах үлэ маныаха федеральнай киинтэн да кэлэннэр билигин көмө тирэх буоланнар уонна бу биһиги олохтоох дьоммут мобилизационнай биригээдэлэри тэрийэннэр билигин баһаар умулларыга бары күннэтэ үлэлииллэр. Сергей Юрьевич бүгүн хаста да биһиэхэ кэлэн ыччатаабыккар махтанабыт онон ойуурбут баһаарыттан уҕарыйан көҕүрээн, букатын да бүтэн, түмүктэнэн оттон көҥүллүк тыыныахпыт диэн биһиги эмиэ эрэниэххэ. Бүтүөҕэ диэн олус үчүгэйдик чахчы оттон киһи бара биһи баран нугаһыныахайыҥ бүтүөҕэ диэххэ чону хайаан да бүтүөҕэ. Биһи бирэбитин салгыбыт ол курдук Бүлүү улууһун салалтата быйыл ытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар итиэннэ Манчаары оонньууларыгар көхтөөх кыттыыны ылбыт спортсменнарын чиэстээтилэр. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги коллегабыт Анна Васильева сырытта. Быйыл Бүлүү улууһугар саҥа культура дыбарыаһа үлэҕэ киирэн, манна араас саҥа куруһуоктар тэриллэн үлэлииллэр. Олортон биирдэстэрэ ыччаты саха төрүт культуратыгар умсугуйар сыаллаах фольклорнай коллектив буолар. Ол курдук саҥа коллектив быйыл Олоҥхо ыһыаҕар кыттан кэллэ. Биһи буоллаҕына оттон Бүлүүбүт куоратыттан бэс ыйын сүппү биэс күнүттэн айаннаан хаҕалаабыппыт. Өлүөнэ өрүһүнэн устаммыт олус дуоһуйууну ылбыппыт чахчы дьиҥ Сахабыт сирэ наһаа да кыраһыабай эбит. Өлүөхүмэ улууһугар тиийэммит биһиги һэнти күн буолбуппут, уопсай холбоон. Бу Өлүөхүмэҕэ сылдьарбыт тухары дьон айаҕаһа, майгыта үчүгэй баҕайы эбит. Оннуттан Олоҥхо ыһыаҕар куолаан Дьүрүлгэн диэн коллектив тэрийбиппит. Онно ол тэриллибитигэр кыттаммытытын Прокопий Ядрихинскай Бичээлэ Дьырыбына Дьырылыатта бухатыыр олоҥхотун толорбуппут. Тус бэйэм онтон олоҥхоҕо кыттаммын хаамыр улахан ситиһии буоллаҕа дии. Дьиҥэтэ олоҥхоһуттарга Гаврил Колесов анал бирииһин хаһаайката буолабын. Онтон бэйэм үөрүөх тустаахпын. Өлүөхүмэҕэ Олоҥхо ыһыаҕар оҕунан ытыыга күрэхтэһиилэригэр элбэх чемпионнардаах, призердардаах бэркэ кыттыбыт бүлүүлэр өрөгөй үөрүүтүн билбиттэрэ. Охчуттар Манчаарыга да ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Биһи Бүлүү улууһуттан түөрт киһини кытынна, улахан дьонунан кытынныбыт, оҕото суох. Ол курдук биһи бастакы группа киирбиппит. Уопсай 36 хамаанда кытта. Отборка буолбатаҕа бу кыһын пандемиянан ол улус барда кэллэ. Ну, сүрдээх тыҥааннаах күрэхтэһиитэ буолла. Биһи ис баҕабыт диэн группабыт өрүчигэр киирэн күүстээх тыын оҥоруохтаахпыт диэн. Бу кыһыҥҥы тыыларга даҕаны тургутуган көрүүгэ оннук курдук баар этэ, биһи иһин киисэхпин сөп диэн. Онон бу бүтэһик этабынан дьарыктанан тиийэммит ол бүсүтэ ыттылар. Бу курдук отолтох улустан биһи хамаандабыт икки миэстэ, группабытыгар бастакы миэстэни ыллыбыт. Ити курдук быйыл бүлүүлэр ситиһиилэрэ үгүс, онуоха Бүлүү улууһун салалтата быйыл ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар итиэннэ Манчаары оонньууларыгар кыттан ситиһиилэммит биир дойдулаахтарын чиэстээтэ. Даҕатан эттэххэ, Манчаары оонньууларыгар бүлүүлэр сүбэ мэдээллээх кэлбиттэрэ. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Анна Васильева, Иннокентий Колесов. Ити курдук быйыл хайы Манчаары Ньурга кыттыыны ылбыт, уонна биллэн турар ситиһиилэммит, кыайбыт хойбут спортсменнарга өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онуттан дьэ бу Бүлүүгэ буолан ааспыт чиэстээһиҥҥэ биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт эмиэ кыттыыны ылбыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Хапсаҕайга уонна саха төрүт остуол оонньууларыгар Саха Республикатын спордун маастара Андрей Захаров бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Андрей үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Эҕэрдэ эйиэхэ ситиһиилээх кыттыгынан. Оттон Андрейтан билэрин курдук быйылгы Манчаары оонньууларыгар даҕаны олоҥхо ыһыаҕар даҕаны бэрт ситиилээхтик гынанна. Оннук Дьэ ол туһунан көрөөччүлэргэ кэпсиэх. То бастаан туохха бэс ыйыгар, бэс ыйын бүтүүтүгэр Өлүөхүмэ буолбут олоҥхо ыһыаҕар хахалыы ити остуол оонньууларыгар күрэхтэһэ диэммин тиийбитим уонна то успейдаан хапсаҕайдаатым даҕаны иккиэннэрин оттон хаһан да мин олохпор буолбатах түгэн буолла диэхпин сөп. Икки икки көрүҥҥэ иккиэннэригэр абсолютнай чемпион буоллум. Ол мэтээллэрин бу манна бааллар. Онно ол саннараахатар икки. Итини үчүгэй көрдөрүөххэ эмиэ көрөөччүлэр. Аха. Хапсаҕайыҥ уонна остуол оонньуута. Хапсаҕай уонна остуол оонньуутугар кыайбыт мэтээллэрим. Бу Өлүөхүмэ мэтээлин үчүгэй көрдөрүөххэ. Өлүөхүмэ мэтээллэрэ маннык оттон бу быйыл оттон олоҥхо ыһыаҕар сылдьыбыт дьон сэргэ, күрэхтэһиитин манаабыт дьон сэргэ бу маны дьэ өйдөөн көрбүт буолуохтааххыт. Биллэн турар долгутуулаах буоллаа бу маннык. Долгутуулаах бэ уллаата. Бу өтө Өлүөхүмэбит киэнэ бу сүбэтэ көрдөрүөххэ олоҥхо ыһыаҕа диэн икки көрүҥҥэ кэнэргэн абсолютный чемпион. Оттон аан бастааҥҥыттан айаммыт иин эрэйдээх оҕус этэ. Суднобут иин алдьанаан өр баай айаннаан тиийбиппит. Ону хайда эрэ бэйэбэр испытание курдук санаабытым. Ыарахан айан кэнниттэн обычно Миэхэ түһүлгэ бэсээччи диэбит курдук. Ол иһин оттон кыайыы кэлбит быһалаах. Дьэ, оттон инник икки көрүҥэ чоҕуна дьүөрэлии кыттыахха сөп диэн хатар санаа үөскээтэ эйиэхэ. Оттон үксэ хапсаҕайга соперниктарым булаана били харыстанахтара Манчаары иннинэ травмаланыахпыт, эчэйиэхпит диэннэр. Ол иһин улахан соперник көрсүбэтэҕим. Барыта почти местный уолаттар этэ. Уонна аҕыйах кэлээччи баара. Оттон туох эрэ билэтэ эйиэхэ дуоһуйууну биэрэр буоллаа дии. Икки көрүҥҥэ киэнэргэ эн остуонньута кытта бараҕын, эмискэ хапсаҕайга киирэн хаалаҕын, уонна иккиэннэригэр абсолютно чемпион буолаҕын. Оннук буолла. Бастаан мин хабылык хаамыска ити кыттарбар оруобуну бастакы нүөмэри тардан ылбытым. Бастакынан оонньоо испитим, уонна уже бириэмэлэнэн хааллаҕым диэн хапсаҕай хабылык хаамыска түргэн оҥостук ааһар оонньооһуна. Ол иһин харазы хапсаайбар хүүбүтүн бүтэрэн бүтэн оонньоон бүтэн буоламмын. Оннук гынанар ровно успейдаабытым. Икки олох араас хайысхалаах буолта. Бэйэбэр ханан да чугаһаспат көрүнэр буолахтар. Оннук буллай. Онтукаҕын то Манчаарыгар эмиэ хатылаабаты. Манчаарыга личный зачетка эмиэ чемпион үрдүк аатын ылбытым. Остуолга. Остуол оонньуутугар аха. Манна улаан Манчаарыга арыыччатын этэ. Түөрт көрүҥ Түөрт көрүҥҥэ туспа күрэхтэһэҕин. Уонна уопсай маны суммаланан таххар. Многоборье курдук оруобуна. Онтон олоҥхо уллаана абсолютнай. Онно троеборье онно киирэр хабылык, хаамыска биэс штукалаах уонна ол иннинэ өссө умсаах баар. Ону биирдэ үһүөннэрин бириэмэ бараан. Биирдэ Ол иһин түргэн. Онтон түөрт көрүҥэ холобура Манчаарыга хасырдыттан киэһээҥҥэ дылы сылдьыбыт. Дьэ, онуттан улаата Манчаарыгыттан баҕардыҥ эрэ баҕарбыт көрүҥэр үктээн киирбэн кэбэк буоллаан дьон. Манчаары оонньууларыгар дьиҥэ хапсаайга эмиэ кыттыахтаах этим, просто эмиэ биир күҥҥэ түбэһэ хаалбыттар. Аа, ыытыллар күнэ. Ыытыллар күнэ. Мин да бүтэһиккэ дылы заявкаҕа киирэ сылдьыбытым. Онно хата замена кэлбитэ Бүлүүттэн. Отучутор оннук күнэ дьүөрэспэтэҕэ буоллар. Күнэ дьүөрэспэтэҕэ хапсаайга эмиэ киирсиэхтээтим. Дьэ, өссө биир мэтэрээччи маннаһытар буолуо эмиэ. Хайдах буолуо биллибэт. Но аддары маннык тугу кыратык уларытыахпын сөп дии санаабытым. Онутун дьэ Манчаарыбыт биллэн турар мэтээллэрин эмиэ көрөөччүбүтүгэр көрдөрүөххэ, олус үчүгэй тупсаҕай көстүүлээх эмиэ мэтээллэр, олор туох да били олох киинэлэр баар буолааччылар дии. Ол бурас ааттаах үчүгэй үйэйин диэн киинэлэр, ити хахылы тылбаастан эттэххэ, туох да ол курдук илин кэбиһэртэн уратыта суох. Олус үчүгэй маны кыйааһынна. Оттон чахчы даҕаны төрөөбүт дойдугун дьэ аата таһдьар буоллаҕын. Оннук буллаайы. Бэйэм оттон Бүлүү Өкүндүтүттэн төрүттээхпин. Мин нэһилиэкпэр буллаабы Манчаары оонньууларын мэдээлэ хаҥа бастакытын кэллэ. Биир историческай туох буолла. Дьэ, оло туох да олох этэргэ дылы Манчаары Баһылай курдук көстүү буолуохтаахтар эйиги. Уруйдаан айхалдаан чахчыдан оттон бэйэлэрин дойдуларыгар аан бастыы кэлбит бу маннык муҥутуур кыайыылаах мэтээлин тутан аҕалбыт диэн улахан үөрүү буолла хас биирдии биирдиилээххэ. Бу мэтээлгэ олох кэтэн кэбис. Хадар киһи кэтэн олороргун көрүөн баҕарар. Олох кыайыылаах ата кыайыылаах буолар. Үчүгэй баты кэтэн олороҕун буоллаа дии. Көрүөҥ маннык оттон мээнэ киһи ханнык мэтээл суох, баҕардын да барда баар буолбатах. Ото чахчы даҕаны киһи ото ити эмиэ Манчаары киэнэ бу? Бу улаан Манчаары киэнэ мин многоборьеҕа дьарыктыыр кыыстаахпын. Онно үс төгүл үскэ бастаан как тренеру диэн бу. Тренеру чемпиона хас биирдиилэригэр медаль береллер. Хатан өстө дьарыктааҥын өстө биитин өссө биир мэтээлгэ тиксэр Уопсай туохха эмиэ үһүс миэстэни ылбыта. Саяна Уваровская диэн Кэбээйиттэн сылдьар кыыс. Ол кыыһы бу саа быһа дьарыктаатым. Чахчы даҕаны олус үчүгэйдик тупсаҕай көстүүлээх, чахчы даҕаны киһи кыайыылаахтарыгар даҕаны, тренердэригэр даҕаны олох умнуллубат өйдөбүнньүк түөскэ кэтиллэр бэлиэлэр буолаллар. Бу бэлиэни түмэ кэтэҕин бу. Туох да бүгүн билбээбин наградной хамыһыы кудаһан аарыгын. Олох кыайыгын бартын көтөрөҥ оттон. Хаха дьоно мэһэнэх барыта бу курдук ситиһиилээх дьонун эргинэн киэн туттуохтаах. Олох бартын кэттэххинэ ыйааһыны ыарахан да. Кэтиэхпин сөп. Бартын бартын олох кэтэн бис. Эдетте кэтэтэн киллэрбэккэбин. Ол үшөбөтө көтөрө-көтөрө кэпсиирги даҕаны туһалаах буолуота. Ота Андрейтон төрөөбүт дойдугуттан ити курдук күрэхтэһиигэ кыттыбытын төһө ыраатта? Уонна дойдугуттан кытынды. Мин кыра эрдэхпиттэн буллаай олох. Оскуола эрдэхпиттэн мин булаана начальная оскуола Бүлүүтээҕи туохха интернакка киирбитим үөрэнэ. Ол көҥүл тустуунан хаалаатаам диэн бастаан. Күүскэ тустубутум ол оҕо сылдьаммын. Эдэрдэргэ тиийэ. Онтон эчэйии ыламмын ити тохтооммун хапсаайга көспүтүм. Ото остуол оонньуутунан дьарыктаммытын түһэратта? Остуол оонньуутунан дьарыктаммытым 2010 син сылтан буолла. 2017 сылга Модуҥҥа ити хапсаайы дьарытына сылдьаммын алҕас хабылык тыаһын истэммин ити киирэммин билиҥҥи тренербэр Николаева Элеонора Петровна киирэн оонньоон көрдөрбүппэр ол навык баар эбит диэбитэ. Онно маннык оонньуу ханаан көрбүтэ. Онно чемпионаттарга эһиилгиттэн кыттан барбытым. Ол үчүгэйдик чахчы олох этэргэ бу бэрт соторутааҕыта хаалаабыт буоллаҕа. Оннук курдук аха. Биир сылынан ити икки сылынан дьэ маастар нормативын толорбутум. Ото хобор билинник дьэ итинник бу кэпсээнин кэнниттэн уонна бу мэтээлэргин көрөн баран хайа оҕо миэттэн тыы мин эмиэттэн ник остуонньутугар дьарыктаммаппын дьана саамай остуонньутунан дьарыктанар спортсменга туох ирдэнэрий? Эн хобор бу тренер да быһыытынан бастакы уочарат тугу диигиний? Бастаан оттон сөбүлүөн наада буоллаа кини. Самое главное ки оҕоҕо желание бар буолуон наада. Уонна сыаллаах-соруктаах буолуон наада. Холобура Манчаарыны кыайыахтаахпын диэн кэлэн сыал туруорунан дьарыктанан бардаҕына хайаан да иһин биир үчүгэй оонньооччу буолар. Мин инник дии саныыбын. Мин холобура Манчаарыны эрэ көрбүтүм араазы. Ол тукаан дьэ көрбүтүнэн уонна оннук дьарыктанаҥҥа. Дьарыктанаммын ситистим. Андрей өттүн ситиһиилэр өссө да эйиэхэ кэлэ турдуннар. Бүгүн хас да биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Онуттан көрүҥ, доҕоттор, хайдахтаах курдук үчүгэйдик кини түөһүгэр дубу мэтээллэри олох кэлбэччийэн олороллор. Онон билигин спордунан хаҥа дьарыктанан хаҕалаан эрэр бу оҕолорго өттүмэһэн үтүө холобур буолар дьоннор бүгүн хас да биһиги студиятыгар ыалдьыттылар. Эйиэхэ ситиһиилээх күнү. Махтал. Күнү көрөөччү өттүн биһиэхэ WhatsApp нүмербит эмиэ илдьиттэринэн Тобуус толору ол курдук биһиэхэ дьэ манна илдьиттэ кэлэллэр күндү бырааппытын, убайбытын, аҕабытын, эһээбитин Титигиров Анатолий Васильевиһы 50 сааскын туолбуккун ититиистинник эҕэрдэлиибит дииллэр, баҕарабыт доруобуйаны, дьолу, үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьарга дииллэр кэргэниҥ Сардаана, оҕолоруҥ, сиэннэрин Титигировтар, Федоровтар, Поповтар уонна Дмитриевтар, Тартакыновтар диэн бүгүн астарда. дьиттэрин тиэрдэллэр. Биһиэхэ от үлэтиттэн быыс булан Саха АССР 85 выпускниктара үөһээ блюдаларыгар диэн ыыталлар. Ол курдук бу манна биһиги эмиэ дьикки тохтоон ааһыахха, хаартыскатын көрдөрүөххэ. Ол случай эмиэ хаартыска ыыппыттар. Манна быыс булан Саха АССР 85 сыллаах выпускниктара үөһээ блюдаларыгар олоро Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитигэр Аксаков Анатолий Семеновичка саҥа дьиэ тутан биэрбиттэрэ. Бу дьиэни сылытыыга анаан эбии үлэ оҥоһулунна. Хааччах миэрэтин барытын туһанан Ньурба, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү улууһуттан иккилии уол кыттыыны ыллылар диэн бу олус үчүгэйдик биһиэхэ хоһооннорун үллэстилэр. Чахчы даҕаны үтүө дьыаланан дьарыктанар дьоммутугар итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу курдук дьэ үлэлээн-хамнаан кинилэр Анатолий Семеновичка дьиэтин ититиигэ бэйэлэрин эмиэ кылааттарын киллэрбиттэр көрүҥүтүн наһаа үчүгэй. Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Анатолий Сафронович Аксаков кини илдьитэ. Ити курдук бэйэҕит илдьитэгитин биһиэхэ салгытыгытан иһээриҥ, уонна манна миэхэ миэстэ биир илдьит кэллэ, алаа дьылааммын, күһаан күммүн хаҕалыыбын дииллэр эһиэхэ ситиһиилээх күнү хасын көрсөхөлөр.